Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawf-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawf-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Iqnan yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, mqtav ghaqkhaer aqdui-anr aqjox-aer tafta laer maeqnaeq ma. Mqtav ghaqkhaer-aq, aqdui-anr aqjox-aer tafta laer aernar, kakhof-eu jeq ya-euq jeqbir of-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer Miqyaer nae baetaq-euq yawsanr deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq myawqkhaer yaghof-eu yawsanr tiqdeuq-anr aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq-aq, kakhof-eu jeq-anr maqloq-a. Aqyawfmaf Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu uqtaf, iqbax maqanr-eu yawsanr deuq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq Miqyaer-euq ghaqkhaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer-anr puiq-awr, Miqyaer-anr muir-awr iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav aqyawf jawr paw gm-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq naeq-aer bi taejae ka lef-euq mae. Mirtsaq khoertav bi taejae ka lef ngaejawr, naef pyeuf-ir-euq mae. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr muir-eu, Miqyaer-anr puiq-eu yawsanr laer aer-eu mae. Naef Saqdaq mq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq tsawrmyanr Luqsiqpaq laer kur-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr tsawrmyanr yawmuiq-eu bif-awr, gar yawhuiq bimr-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer lof-aer huiqler gorler mawf-awr, Miqyaer-anr puiq-awr, Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-anr maqcae bae nya-aer, Miqyaer nae mq khoertav nae bi taedov ghae-awr, mirtsaq khoertav bi taejae ka lef-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr puiq-awr, Miqyaer-anr muir-eu yawsanr, yawhaiq, yawdoer yawdof-eu yawsanr laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav doeni jawr-eu naef-euq yawsanr deuq, mq khoertav Miqyaer naeq-aer jawr ngae, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr baenaeq laf-eu gar maqsar noeq-aer, manqpaq cur cur aqyawf-anr baef-eu mirnae, Miqyaer nae bi taejae ka lef-awr, naef yawsanr, naef muir naef caer yawsanr, lafpyeuf paeseur yawsanr, ciqdui marbawq-eu yawsanr pyeufle-euq mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav jawr-eu yawsanr deuq-aq, tiqsanr-iq maqmuiq-a. Naef Saqdaq doer-eu lof-aer doer-awr, naef Saqdaq khaiq-eu lof-aer khaiq-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr muir-eu, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu garma-anr sheuqghae-awr, shir-eu mirkhanq-anr shuif anr-eu yawsanr mae. Mqtav ghaqkhaer laer aer-eu-aq, yawmuiq mae. Miqyaer-euq gar mr yaq deuq pyeuf-eu yawsanr deuq mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer gar aqjox-aer mr ta. Mqtav ghaqkhaer mr-eu gar aqdui-anr aqjox-aer taf ta laer maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-anr bi cawba-eu laer Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq laeqhmq taq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui kakhof-eu jeq yani laeqhmq gar bi cawba-eu deuq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, baoq-euq artiv baw-awr gar mr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, lawrnaeq gamnaeq gar tafler-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq gar tafler-eu mae. Nymq-mr aer dzeur laf-eu gar taf-eu Jarlif ardeuv tiqcanr sar-iq tiqcanr yawmuiq-aer ghovshaw nyani maeqnaeq ma. Tiq, yawbae deuv Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 22-anr hawsher, aqdui-anr cawba-eu mqtav ghaqkhaer armyaq ghaq jawr-eu nga. Maqgui jircoer ni jawr-eu mae. Gawqjawq heujawq-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq meuq mae. Mq khoertav-euq Yeqlursaqlaeq meuq khawf ngeur mae. Maqgui jircoer-eu mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caertavni uiqler duq khawf ngeur mae. Mq khoertav-euq jarlar lafkhoer tsawrmyanr bofanr taq-euq daef baebae le-euq tsawrhaq deuq uiqler duq khawf ngeur mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu Miqyaer-euq jawrduq khawf ngeur mae. Byanlar-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-euq saflar khawf jawr mae. Dawqma sarjax yawshuif-eu tsawrkaq Yeqsur khawf jawr mae. Nyiq deuv tiqdeuv garkawv, Lurkaf yawhuiq 1 hawr-eu yawhuiq 2-anr keuvni hawsher, mqtav ghaqkhaer gar mr-eu garkawv mae. Kakhof-eu jeq yani laeqhmq gar cawba-eu mae. Zaqkaqlir Gaqbeqlar laer kur-eu mqtav ghaqkhaer-anr yamawr-euq mae. Laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu garkawv cafgaq le-euq mae. Zaqkaqlir yawsaw jeq dof-awr damq luf ngae, tsawrhaq armaf mafma dawqtawvluf lavnyir paw jawr-awr guiqlanq sharluf mae. Teungae, mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar laer kur-eu teughaq, Zaqkaqlir yawsaw jeq dof-awr damq luf-eu armar paw Zaqkaqlir-euq maeqshi dovle-awr yawfluf mae. Zaqkaqlir aqyawf-anr yamawr ngae, pyar laer cawqguv ir-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Zaqkaqlir-or, taqguv. Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-eu mae. Nawq-euq nymrdanq Erlirsaqbaev aqli tiq ghaq ciq taef-a laer aernaeq-eu mae. Zaqkaqlir aer-eu, Teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya taq. Ngar khawf mawqle-euq uqtaf, ngaq-euq miqzaq khawf mawqle-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar teughaq paraer-eu, Ngar-aq, Miqyaer-euq kuirlaf Gaqbeqlar ma. Laqkhaq caer-eu dawq heudawq caf-ir laer khaer-eu mirnae ngar oe-euq ma. Nawr ngaq-euq dawq-anr maqjan-eu mirnae, aqdzawq dzawq-ir taef-a. Nawq-euq nymrdanq aqli heughaq maqciq-eu khoerkeuvni, nawr dawq maqpar ngaeq nya-aer, aqdzawq lof-aer yajawr tawq mae. Aqli heughaq daefle-awr yamyanr myanr ngae ngaeqnya lar taef-a. Ngar aer-eu dawq heudawq-aq, aryamq tsaqlar ngae byanlar taef-a laer aernaeq-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Zaqkaqlir maqjan coer-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae, aqyawf aqyawf-euq nymrdanq zaqnanq maqciq-eu khoerkeuvni, aqdzawq lof-aer dawq maqngaeq nyani jawr-euq mae. Smq deuv tiqdeuv-euq garkawv, Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 21 hawr-eu 27 lafkhoer, baoq-euq artiv baw-awr gar mr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer yawjawf jawr mae. Teudeuq-aq, aqgeu deuq-a laer aernar, mqtav mirkhanq-anr jawr ngae, mqtav ghaqkhaer mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr muir-eu mirnae, naef Saqdaq naeq-aer mirtsaq khoertav bi tae ka lef-eu mqtav ghaqkhaer teudeuq naef yawjawf pyeuf-eu mae. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr muir-eu puiq-eu yawsanr deuq mae. Naef yawsanr yawhaiq yawjawf yawsanr pyeuf-eu teudeuq-aq, Yeqsur lof-aer baoq maqjav dzaeq maqhuiqdzaeq-a. Yeqsur-aq, baoq huiqdzaeq jav dzaeq-eu mae. Jarlif heudeuq-anr hawsher, Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 21 hawr-eu 27, Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq jawrnan ngae nan, Gaqbeqneqoq meuq-anr urler ngae, Yeqsur uqduq tanqnymr-anr davler-awr, tiqpov taef-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Uiqlar-eu tsawrhaq deuq Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-anr yagaq ngae yanqler duidui-eu mae. Yeqsur-aq, yanrmaeq-eu deuq lof-aer maeq-eu maqngeur-a. Baoq anr-eu lafkhoer maeq-eu mae. Teungae nan-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer naef yawjawf ur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Naef yawjawf ur-eu khoerghaq Naqzaqlaer puyaq, Yeqsur-or, nawr ngamaf-anr aq jov-aer taf te. Ngamaf-anr khaeq-eu khav-eu aryamq maqkeuvle minav-aer nae, nawr ngamaf-anr lavcawv le teq lor laer, tsawrhaq khoerghaq-anr ur-eu naef yawjawf khoermawr gur-eu mae. Naef yawjawf khoermawr aer-eu, Ngar nawq-anr siqnya ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq tsawrmuiq tsawrshawr tiq ghaq mae laer gur-eu mae. Yeqsur naef yawjawf khoermawr-anr daeq-eu, Nawr maqgur ni ciqcurni jawr-awq. Tsawrhaq teughaq-anr nae dov-ir-awq. Aqyawf-euq lafkhoer taqpar jawr laer Yeqsur aernaeq ngae, naef yawjawf khoermawr tsawrhaq khoerghaq-anr nae khofcaev khoflaev-aer bi teuvlar-awr, tersar gurkhav lef-awr nae dov-ir-euq mae. Yeqsur-euq baoq-aq, naef yawjawf deuq-euq baoq hawr-eu, naef Saqdaq-euq baoq navmaqtser huiqdzaeq khavdzaeq-eu mirnae, Yeqsur dawq bif nar, maqjawr taeq nyani yacaev dov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq-awq. Nymq-mr aryamq maqkeuv lar-euq tiqkhaeq nuisar ya-eu lafkhoer yajawr-eu taefmae. Yarkhaq dar-eu arnan aryamq keuvlar nar, naef heudeuq maqaer, naef yawjawf deuq maqaer, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaqzaq deuq maqaer, dawqtawvluf-anr yarkhaq darcaev naeq-awr, daqoq shiqbuir lanma-anr taepuf anr ghae-awr, mqmaq maqbyav zarzir miqdzaq dof-eu maqcaevler-eu siqbuir-eu maqcaevler-eu lan-anr yapuf ir-eu mae. Teugar bi ir-eu aryamq maqkeuv lar minav-aer nae, nawr ngamaf-anr khaeqle teq lor laer naef yawjawf khoermawr gur-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Ciqcurni jawr-awq. Tsawrhaq teughaq-anr maqur ni dov-ir-awq laer aernaeq ngae, naef yawjawf khoermawr caevdov ghae-euq mae. Teulof-aer pyeuflar-eu gar khoergar jawr-eu deuq yamawr ngae, zanqler-awr aer-eu, Aqheu, tsawrhaq heughaq naef navmaqtser baoq huiq-eu nga tawr laer aer-eu mae. Ngeurmae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae naef navmaqtser baoq huiqdzaeq mae. Naef deuq khawf Yeqsur nae baetaq-euq mae. Mq khoertav jawr ngae, mqtav ghaqkhaer mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr muir-awr puiq-eu mirnae, mirtsaq khoertav bi taedzae ka lef-awr naef pyeufle-euq mae. Yawsanr yawhaiq yawsanr yawjawf, jawflaf ni ghae-eu yawjawf yawsanr pyeuf-awr, lafpyeuf pisheur yawsanr, cuqsanr mirsanr, cawqtaef cawqkhanr yawsanr, lokhanq locaer mirbyav yawsanr, naef muir naef caer yawsanr, guqjaq guqdawr-eu yawsanr, tsawrhaqzaq-anr lavguv lavgav-eu lavsaef-eu, mawrjaq mawryur yurjaq yursaef-eu yawsanr deuq pyeufle-eu mae. Teumirnae, yawsanr teudeuq Yeqsur-anr guv-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav jawr ngae, Miqyaer-anr muir-awr cae-awr, Miqyaer-anr maqcae bae nya-aer, mirtsaq khoertav bi taedzae ka lef-eu mae. Mirtsaq khoertav Yeqsur par daefle-awr gar mrle ngae khawf, Yeqsur-anr muir-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghaqler-a. Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar ngae, naef Saqdaq khawr-eu yawsanr yawhaiq teudeuq-anr ghaqler jir taq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 12, yawnyir 24 khawr-eu 26 lafkhoer, Paqliqsaer deuq maqsiq nya-aer, maqghov shaw nya-aer, Yeqsur-anr aer doer-eu mae. Naef Saqdaq aqyawf taef-aer Yeqsur-anr maqmuir bae nya-aer, tsawrhaqzaq-anr ghoe-awr, tsawrhaqzaq nae Yeqsur-anr bimuir-eu mae. Yeqsur-aq, naef Saqdaq Beqsaqburlar-anr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov nga laer Paqliqsaer deuq ja doer-eu mae. Paqliqsaer deuq teulof-aer ja doer gar Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Yawqha mirkhanq yawkaq, yawqha meuq yawkaq, yawqha-euq yawqjir nymrjir yawkaq caedzaq nar, tsaqler joerler nya mae laq? Maqtsaq maqjoerler nya-aer yapyav yashav-ir jir taef-a. Teugar durni, naef Saqdaq yawqhar yawqha taedov nar, yapyav yashav-ir taef-a. Teulof-aer janr nar, aqyawf uvlanr-eu jeq aqjox-aer iqnya-eu laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq yawqhar yawqha yawkaq maqtaedov-a. Naef Saqdaq aqyawf-euq lafov jaqmyawf myawf-eu yawsanr, yawjawf yawsanr, yawhaiq ghawqmyani jawr mae. Yawsanr teudeuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqjawr nya-a. Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-eu yawsanr deuq-aq, mqtav ghaqkhaer yawmuiq deuq mae. Sarjax yif-awr gar mr-eu Miqyaer-euq ghaqkhaer yawmuiq deuq mae. Miqyaer uvlanr-eu Miqyaer-euq baoq uqmov jawr-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-anr khawf, aqyawf-euq baoq uqmov yawmuiq-aer jawr ngar laq laer hawluf mae. Nawr Miqyaer-euq baoq uqmov yawmuiq-aer jawrluf ma laq? Yawmuiq-aer maqjawr nar, mqtav ghaqkhaer aqdui-anr maqcawba naeqlaf nya-a. Ghaqkhaer yawhuiq 19 yawnyir 13 hawr-eu 16-anr hawsher. Tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer-euq baoq uqmov jawr-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr taef-aer ghoe-awr gar mr dzaq luf-eu mae. Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq naeq-anr taedov taedov-aer arpoeq yur dzaq luf-eu tiqdeuq jawr-eu mae. Aqyawfmaf naef yawhaiq ur-eu tsawrhaq deuq jawrgar ir-awr aernaeq-eu, Pawrluv dawqmaeq maeqluf-eu Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae ngar nawmaf-anr dawq bif-eu ma laer aer-aer, Yeqsur-euq tsawrmyanr ymq ymq-aer naeq-anr taedov taedov-aer arpoeq yur dzaq luf-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mae. Yawqha maqjan khawf, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr aerkeuv-eu mirnae, naef yawhaiq deuq dov-ir-eu mae. Geqbar laer kur-eu tiq ghaq khawf, aqli shif ghaq jawr-eu mae. Aqli khoer shif li khawf, khoerlof-aer janrluf-eu mae. Naef yawhaiq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar Yeqsur-anr siqnya ma. Pawrluv-eu garkawv khawf siqnya ma. Nawmaf aqsurghaq te laer aernaeq-awr, naef yawhaiq ur-eu khoerghaq aqli khoer shif ghaq-anr cawq euq ghae-awr, yawkhav-aer lavnar lavgawr naeq-awr, yawkhav-aer lavdeuq naeq-awr, nymr khoer nymr-anr nae nermyawvni ceqdov ghae-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Yeqsur-anr maqjan gar tsawrmyanr taef-aer ymq-eu beutawr, arpoeq yamawf ni taef-aer dawq ngaeq-eu mae. Teu-anr durni, nymq mr tsawrhaq ghawqmyani Kalizaq-euq tsawrmyanr yawmuiq taef-aer piluf-eu ghawqmyani jawr mae. Tsawrmyanr taef-aer geuf nae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya, nuisar of-eu guiqlanq maqya nya-a. Aqmyanluf shaqyanq keuv-awr guvgav jeq taeqlar keuvlar laeqlar carlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrmyanr taef-aer maqpi ni, Miqyaer-euq baoq uqmov yawmuiq-aer jawr-awr, naef sanqpaq-anr lavcoer-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivlar-awq. Miqyaer khawf, nawmaf-euq dawqpae taeqni jiv pae le taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqda Miqyaer, Yaqyo Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-euq uqmov jawr-awq. Jarlif dawqkawq-anr narhaq-awr jawr-awq. Oeqdeuv tiqdeuv garkawv heu-aq, lawrnaeq damqnaeq-eu garkawv mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 4, Gawqnoeqlir nae lawrnaeq damqnaeq-eu jeq-anr, Miqyaer nuima tsaq-awr khageuf naeq-eu mae. Ngaq deuv tiqdeuv garkawv guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq gar tafler-eu mae. Gawqnoeqlir Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, lawrnaeq damqnaeq-eu gar, Miqyaer nuima tsaq-awr khageuf naeq-awr, Beqtuvluv-anr bikur laf-ir-awr, guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, aqyawf paeqyaq khawr-eu aqyawf naeq-aer jawr-eu deuq Miqyaer-euq Yawsanr ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq? Mqtav ghaqkhaer gar mr-eu garkawv mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya-eu deuq-anr bi cawba-eu laer Miqyaer nae bijawr-euq mae. Danqtaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr geuf-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nan yuf jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr ghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr lavmae yawr. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr lavmae yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, aqyawf paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae laf. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr ghae nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui